Turang ras senina si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, sope lenga sibenaken sermon PJJ-nta, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata si Mada Kuasa, erkiteken kuasa Tuhan, banci ka kami jumpa erpalasken kiniteken kami man Tuhan, guna ngorati Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. E maka pengarapen kami, Kesah Tuhanlah si nemani ras si ngkuasai kami, maka kai pesan i bas perikop enda, bage pe kai sura-sura Tuhan banci idatken kami arah perenungen bahan PJJ enda. Enda me peroton kami anak-anakNdu, ertoto kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas minggu enda ibuat i bas kitab 1 Kronika bindu 26, menaken ayat 29 seh kari ku ayat 32. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Ishar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron i bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat i Israel arah timur Lau Jordan e, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Si bagenda me Kata Dibata si jadi bahanta i bas perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Turang ras senina si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, kitab Kronika enda itulis sekalak teolog, bage pe ia sekalak guru agama, bage pe ia sekalak ahli sejarah. Sejarah kerajaan Israel si ituliskenna e guna membangun kiniteken ras mpeturah pengarapen kalak Israel si enggo mulih arah pembuangen Babil nari. Sebab kalak Israel si mulih tentu mbue kearun atena i bas situasi keadaan si mbaru. Sejarah kerajaan Israel, khususna i bas masa kepemimpinan Raja Daud, maka Bait Allah, rumah pertoton, e cukup penting ras jadi pusat senter kalak Israel. Sebab Bait Allah e me lambang kehadiran Tuhan i tengah-tengah bangsa Israel. E maka turang ras senina si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas jaman Raja Daud memimpin Israel, e me masa jaya-jayana kal Israel. E maka Raja Daud e me raja si iteladani, raja si ideal akap kalak Israel, sebab tuhu-tuhu ia mempraktekken kerna pemerintah teokrasi. Teokrasi ertina e me bentuk pemerintahan i ja prinsip-prinsip ilahi e memegang peranan utama. Alu kata si deban ertina, peranan agama i bas bidang politik bage pe i bas bidang sosial, em si paling utama. E maka raja kalak Israel labo pernah enda ikataken ia orang nomor satu. Tapi dia tetap jadi orang nomor dua, sebab Dibata jadi orang nomor satu, si memerintah i bas bangsa Dibata, bangsa Israel. Turang ras senina si ikelengi Tuhan, Bait Allah, rumah peroton sebagai pusat bangsa Israel, ertina enda pusat penyembahan man Dibata saja ngenca. E maka peran para imam ras peran kalak Lewi i bas rumah peroton e tuhu-tuhu kal ncidahken keistimewaan, kehebatan Dibata kalak Israel. Baik enda man kalangen Israel, bage pe man kalak si deban si erkiniteken man dibata-dibata kalak si deban. Turang ras senina si ikelengi Tuhan, nats renungan bahan PJJ-nta minggu enda, 1 Kronika bindu 26 ayat 29 seh 32, enda masuk i bas bagin pasal 22 seh 29, i ja pasal-pasal enda nuriken kerna Bait Allah, Rumah Pertoton. Daud la ibere membangun Bait Allah, Rumah Peroton. I bas ayat 22, e maka Daud menyiapken, mempersiapken bahan-bahan bangunan. Bagi pasal 23, mempersiapken kalak Lewi si melayani. Pasal 24, mempersiapken imam-imam Rumah Pertoton. Pasal 25, mempersiapken pemain musik i bas Rumah Peroton. Bage pe i bas pasal 26 e mempersiapken pengawal Rumah Peroton. Terkhusus i bas bahan PJJ-nta, e me mempersiapken pendahin kalak Lewi si deban. Bagi ndai enggo ikataken maka mempersiapken pendahin kalak Lewi si deban i bas oratenta ndai, enggo jelas ndai ikataken maka tuhu-tuhu i bas kesusuren Ishar nari, Kanania anak si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi. Jadi enda kerinana bagi desken enda tugas-tugas administrasi i bas majelis, i bas runggun. Tetap nge enda ia menjaga administrasi karna gereja, bage pe karna aturen-aturen si melanggar perkara-perkara enda tetap irungguken i tengah-tengah gereja. Arah sejarah kerajaan Israel, pemimpin Daud, aminna pe la iijinken membangun Bait Allah secara fisik, tapi ia ibere mpesikap bahan-bahan, alat-alat kelengkapen Bait Allah. E maka sada bagian enda enggo ipersiapken Daud guna membangun Rumah Pertoton i Jerusalem. Bage pe labo saja secara persiapenna secara fisik, tapi ia mempersiapken alat-alat personil lako membangun, Labo saja enda membangun secara fisik, tapi membangun iman. Bage pe membangun pengarapen kalak Israel. E maka turang ras senina si ikelengi Tuhan, temanta ndahiken dahin pelayanen. Guna kai kin e? Tentuna, sidahiken dahin pelayanen e guna majekken kula Kristus, guna membangun gereja. Bage pe ikataken i bas bahan PJJ-nta sehubungen ras periodisasi kepengurusan. Adi ngerana kita kepengurusan i tengah-tengah gereja, labo kita ngerana soal struktur. Tapi lebih utama, kita ngerana karena pengurus e me alat misi Dibata. Misi Dibata si ipercayakenNa man kerina ngawan ni perpulungen, ras Kristus mereken misina man ngawan ni perpulungen arah erbage-bage talenta, e guna ipakeken ras-ras i bas kesatuan, i bas komunitas, i tengah-tengah gereja. E maka pengurus e me perpulungen si ipilih ngawan ni perpulungen. Em pengurus i bas tingkatenna i tengah-tengah gerejanta GBKP. Pengurus enda guna kerinana i bas tingkatenna pe, e kerina ncidahken misi Dibata. Memotivasi ngawan ni perpulungen guna ndahiken misi Dibata. Bage pe ras ngaturken misi e segelah teraloken i bas perpulungen. E maka turang ras senina si ikelengi Tuhan, dahiken dahin pelayanen nina temanta i bas perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, engkai maka arus kita melayani? Si pertama kal lebe, erkiteken Tuhanta pe melayani. Uga kita arus melayani? Bagi Tuhan melayani. Ras pelayanenta enda itentuken pelayanan Kristus. E maka turang ras senina, ndahiken dahin pelayanen, melayani labo erkiteken la lit dahin si deban. Tapi arus ada pengorbanen, e me dirinta sendiri, keluarganta. Melayani e labo hobi. Labo ka erkiteken lit minatta, lit sura-suranta. Tapi melayani e, e me sada pendilo Dibata man banta. Melayani labo sukarela, labo ate-ate, tapi melayani e desken sada perintah Yesus. E maka labo suka ntah tidak suka, labo rela tidak rela, kita arus melayani erkiteken ketaatenta man Tuhan. E maka turang ras senina si ikelengi Tuhan, pelayanen labo sada tugas si bergengsi, prestise, si arus enda iperebutken. Tapi adi enda enggo si terjadi i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah perpulungen, enggo pasti e motivasina enggo lain i bas pelayanen. Pelayanen si mehuli e me mencontoh pelayanan Yesus, meneladani pelayanan Yesus. Yesus meteruk ukurna, Yesus menguasai dirina. Pelayanan Yesus e me ia fokus terhadap orangnya, mereken kebutuhan-kebutuhan kalak, labo kebutuhan dirina sendiri. Enda me si jadi renungenta, selamat melayani. E maka turang ras senina si ikelengi Tuhan, seh me paksana kita ku bas diskusi. Diskusi si pemena ikataken Uga nge sedekah enda i bas sektorta, kerjasama pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken? Mungkin adi kataken ngerana kita pengalamenta sekalak-sekalak tentu berbeda-beda kerina uga karna kerjasama pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken. Tapi si pasti, si ideal ia, la banci lang pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken ia harus bersinergi. Harus ia kompak guna ndalanken misi Dibata. Misi Dibata ningen e gelah doni enda tek, la lit si bene. Bagi si ikataken i bas Johanes 3 ayat 16. E maka enam situhuna dahin, karna pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken ndalanken, mpeseh misi Dibata, gelah doni enda tek ras la lit si bene. Si peduaken, kai usulta guna meningkatkan kerjasama pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken i bas sektor? Kai nge enda usulta? Tentuna la banci lang maka banci lit enda kerjasama i bas komunitas PJJ, la banci lang kita harus enda pertama kal lebe, maka kita enda maka terjadi komunitas mejile, la banci lang mejile komunikasi antara pengurus PJJ, kategorial, bage pe pertua diaken. Maka banci mejile komunikasita, mejile relasinta, la banci lang kita harus mengenal. Sitandai pengurus PJJ-nta, pengurus kategorial, pertua diaken, bage pe sitandai dirinta. Gelah banci alu litna kari komunitasta tetap nteguh, lit komunikasinta, komunikasita tetap mejile erkiteken komponen-komponen komunikasi enda, e me dirinta sendiri. Banci kita saling mengenal sada ras si debanna. Maka banci sitandai dirinta, sitandai temanta. Tandailah lebe Dibata. Sebab kita enda adalah imago Dei, gambar Dibata. Enda menjadi bahan diskusinta, gelah arah bahan diskusi enda pe banci e jadi perenungenta i bas bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo iogeken kami Pustaka Si Badia Alkitab, si jadi bahan perenungen kami i bas minggu enda. E maka pengarapen kami, pasu-pasu kami kerinana, pasu-pasu kerina pengurus, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, pertua diaken, gelah banci tuhu-tuhu kerina pengurus enda bersinergi sada ras si debanna, mejile komunikasina sada ras si debanna, itandaina bana, janah tuhu-tuhu si la banci lang itandaina Dibata. E maka pengarapen kami, o Tuhan Dibata, arah bahan perpulungen jabu-jabu enda, banci reh paguhna kiniteken kami, guna kami menyemangati i bas melayani. Uga Jesus Kristus melayani i bas situasi, i bas keadaan si kuga pe, tetap kami meneladani, mencontoh pelayanan Yesus, fokus terhadap orangnya. Ia tetap memperdiateken kebutuhan kalak si deban, la diri sendiri.